abang ke, athema ahoi adoi cheraikom thekthe, Hemprek alam abang helovinglo, kachingthur amo ta klem thekthe, lasi la BJP a-government aphan ke jasemet rong aso atum setame ludun nangnelo pusi nelitum APHLC pen pudunlo. Lapen ke ison alam abang ke lalo ASDC atum jasemet keningje. Je APHLC atum si kepalu rat aphan Hemprek alam pen kepamanghu pu. La signature ke-en ta apensi alangtum abang ke Hemprek alam abang ke jasemet rat aphan kepalulo. Signature ke-en ada jongsi ke, signature ke-en pen jongsi akam kechun aret pote Greater Nagalim ta te abang si Naga atum signature si en aretpo. Kamatapur atum ta lote signature si ke-en aretpo. Kepalu ke ahok pen abang ke ASDC atum. ASDC atum kopisi palulo pote Hemprek ke ningkan 15 ke latum ke Council, MP, MLA, MAC, EM, CEM anta cholonglo. Tebonte ta halaso people klem thekthedet. Lapen alanglitum jongsi ahok pen political pathudun pote kedamtang MAC ahut kopi pusi Bithung Rengthama along alanglitum abang chepatedun haihedet. Congress along chepatedun haihe, ASDC chepatedun haihe, CPM along chepatedun haihe. Lasi APHLC an ve hadak chepatedun. Lasi ahok pen Hemprek aphan kachesong komatlo? APHLC henlo. Nanglitum ke, nelitum APHLC aphan hingno pu nangpulo. Rat aphan kepamanghu pulo. Kepamanghu ke ahok ke nanglitum te kepamanghu. Non abang ke nanglitum political along ke BJP along abang ke nanglitum ke arai hen chot ta kali, arai het hon. Daniel Teron puno, ba la non ASDC along asongja do-an pusitame nanglitum ke pini arni ta nangtum Tuliram Ronghang aphan sorsar haihe, pu haihe. Lahenlo nelitum abang ke nangpudun daklo, nanglitum ahokpet ke APHLC atum abang ke arai hen chot ta kali, arai het. Pen nanglitum APHLC atum hala an Jayanta Rongpi, Holiram atum dopet holing ke keklem thekthe Hemprek le, non nanglitum abang kosonsi keklem theklang. Lasi kephuktang a-glass abang ke jong he le pame ik ta, ladak ke aran dovekpo, lasi nanglitum abang ke ASDC atum abang ke Hemprek alam tangho pu abang ke 244 alam tangho pu abang ke chethandun sitame nanglitum ke chethandun pajoi pu nelitum Duarbagori APHLC pen nangjongdo. Lasi athema non kedamtang, non chiklo jonni jonthom aphrang Mukroh along alam aputhak sitame penang an hadak thana pu sitame chechak damlo, sitame non sitame thana kekim dampo ave hadak. Lasi hadak non sitame Meghalaya asor si non nangparlo bomlo, nangklem bomlo, campaign vang bomlo. Ante kopi pusi council asor pini anta angho ningje hai vangvedet, angho chingpu hai vangvedet. La abang nelitum ajong tungduk lang. Lapen kedamtang aningkan Congress ahut kedo ahut abang ke Kaziranga along hala ethnic village pu along sitame list kipi pulo. Sitame non abang BJP government abang songja atum ta election ahut si chak chok. Lasi nanglitum abang kipudun kisi kipudun do, kesama to election aphrang tovar nangselam nangji, dolong nangselam nangji, me nangpi nangji, lang nangpi nangji pu. La abang nanglitum aphan lake nangpaluli pu election. Athema non Rongbonghat atovar non hingnopik, Malasi atovar hingnopik, Deihori atovar hingnopik, mo election aphrang aphrang te sangti buli nangtok khon pron lipo, nanglitum aphan ke nangpaluli po, bu nangpajok lipo, nanglitum ke mo ko ningkan pho abang arleng kethe man lipo, halaso si itum ke hangdun jo an lipo. Lasi non election jokje ko nelitum APHLC pen nangchoningri abang ke lalo, nanglitum abang ke non abang ke kipudun nangji ke tovar ta nangnelo, lang ta nangnelo, me ta nangnelo. Nanglitum ning klem thekthelo, lasi Hemprek abang mentu si kevanji ma, lasi tokang dang ho. Pu abang si nanglitum arjudun nangpo lapen non kedamtang MLA election ahut ta Bidya Sing Engleng ta chechaklo, 244 alam ningjedunji pu. Pini arni ta Bidya Sing Engleng ta Assam Assembly along ningjedunde lang. Alang ipu ke Awas 2200 uthaidunpo pu, halaso ningjelo. Lapen Rupsing Teron ta laso ningjelo, jasemet ke 244 alam si ningjeji pulo, pini arni ta ningjeje. Lapen non winter session ahut ta Horen Sing Bey abang chechak tanglo Karbi arat aphan. Je Hemprek alam aputhak jasemet ningjedunji pu, lata ningjedunde, lake rat aphan pachorai chok. Kedamtang ahut ilitum theklonglo, mane Havidar aphan si memorandum alo pikira pikanglo. Thik ason ta thanveklepo, non ta paluvanglipo, komane dhupi aphan mita, mane hajira kam kangdan aphan mita sitame non dhu tame ako memorandum alo pajir tanglo. Lasonji, mane ningje angtar kedo ke. Lasi Hemprek alam abang ke Horen Sing Bey ke kengkam sita chijorje, pen kengkam isi pu alam lo, non abang ke aning masi mathathelo. La ningkan pho MP manlo, hala methang aphan dolo, rat aphan palulonglo, lasi alang ahin pen abang ke, non kevangji MP ta pahaidet pu do pusitame lake Himanta poisa pu nelitum lakha pondet tame hingnone. Athe pi pulo ma pulote non Arta kave pen penan kedo atum aphan, pisoken atum ta jail kepeng pu. Lake Sixth Schedule area ke lake nangklem longle. Sitame nangklemdetlo. Laso sitame kopi pusi BJP atum, Congress atum tangho, ASDC atum tang kopi pusi ante alanglitum abang ke laso apot ke kopi pusi lamthe ta ningjedun hai de. Nelitum APHLC atum abang ke memorandum ta pidamlo. La ke Sixth Schedule along abang ke lason, Karbi Anglong along abang ke nangklem longjamje pu ne nangklemjam kelo chokche pu netum ke memorandum pidamlo. Lasi ante baki political atum kopi pusi laso alam sitame pon ningjedun hai abang avedetlo. Lapen non nelitum along along sitame itum procession dobomlo. Je keche kebi aso atum aphan voter list ingthan nangji pu, laso ingthan nangji pu procession sitame police atum si direct netum aphan police CRP atum si netum aphan direct nangkekam khedun. La mane lake RSS atum lapen ke Bongo Sena atum si nangparedunlo, Bongo Sena mane Karbi Anglong BJP lo, Bongo Sena lo, RSS lo. Lasi non nelitum abang ke Karbi akhei avi nangne, riti niti, lam iki, jutang jubat. Jongsi cherai nangji, ilongri longpat si cherai nangji pute lake APHLC aphan si nanglitum Karbi Anglong arat do-an sitame nangcherap nangchitu atum si non iphong phong MP kilit along abang ke nanglitum jakong hirang nangpidun nangji abang ke kenangsot pusi neli ahin pen choningrisi neli lam ingtonkoklo, kardom.